Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Semunya John Ilus udah datai ngabas dua buah rumah ke udah ditanggang penusah angus di Kampung Re'ih Daso enggau Kampung Lebur. Keterubah John ngabas sida ba rumah Jerry Dinau, alai rumah nya diatu udah ditembuk diadu baru ngena belanja ari Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS enggau penyampau RM35,000. Nangkan nya, iya datai ngabas rumah Dusit Jawal di Kampung Lebur ti dituntung penusah angus taun siti tadi. Dia, John enggau Opis Kereja Raya JKR beratika ungkus dikena ngadu sebedau dianjung ngagai JPBNS. Kelimpah hari nya, awak nya bela dikena iya ngabas projek ngaduka gerija Kampung Re'ih Daso ke digaga ngena belanja RM135,000 ari unit Pekara Pengarap Bukai, Unifor.